Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para masyayikh, utamanya Al-Habib Husin Al-Habsyi. Yang sama-sama kita muliakan Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Jadid, yang juga kami muliakan Kiai Haji Fahmi Abdul Haq Zaini, beliau majelis keluarga Pondok Pesantren Nurul Jadid sekaligus wakil bupati. Tahu saya gitu. Salah gitu. Oh, anu gitu. Saporana ngghi. Yang sama-sama juga kami hormati Kiai Haji Makki Maimun Wafi. Taonèng ka kamma pon ghi, Bro. Budi-budi. Yang sama-sama kita hormati juga Kiai Hasan Basri, pengasuh Pondok Pesantren Darul Mustafa. Yang sama-sama kita hormati Al Ustadz Jumairi dari Sidogiri. Yang sama-sama kita hormati pengurus ranting NU Karanganyar, baik dari unsur syuriyah maupun tanfidziyah, dan banom-banom, juga ketua muslimat, fatayat, dan lain-lain. Yang kami hormati juga owner dari perumahan ini yang sudah menjamu kami mulai tadi. Alhamdulillah, terima kasih. Yang kami hormati segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang digawangi, diadakan oleh Takmir Masjid, Detarbiyah, Paguyuban dan Ranting NU Karanganyar. Sadhâjâ masyarakat, hadirin hadirat, para pecinta Nabi, para pecinta Rasul rahimakumullah. Pertama, bhâdhân kaulâ malem arè samangkèn terro tor-matora dâ' ajunan è dhâlem peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto èstona kita ampon memperingati dari hari kelahiran beliau ampon kèngèng 1500 taon. Jadi sekarang ini peringatan hari lahir yang 1500 tahun. Kenapa? Karena Nabi itu yang diangkat menjadi Nabi 40 tahun. Kemudian pasca itu Nabi Muhammad berada di Madinah 13 tahun. Berarti 53. Kemudian di Mekah, maaf, di Mekah 13 tahun. Berarti 53. Dari 40 ka 13, berarti 53. Di Madinah 10 tahun. Berarti 63. Samangkèn taon Hijriyahnya 1447. Berarti ampon 1500 taon dari lahir Nabi Muhammad. Kenapa saya mengawali ka'dinto? Berarti dhân kaulâ sareng panjhennengngan tanpa terasa bahwa kita hidup itu sudah jauh dari tower. Jhâu. Akadhiyâ sè cè' cintana ka Kè Fahmi, bâdâ neng è TikTok. Jhâ' nya'-tanya'an, jhâu. Kan ada, ada. Kan rèng Probolinggo. Termasuk tim sukses beliau. Jhâ' nya'-tanya'an, jhâu. Jhâu. Saè kok, saè. Kan begitu. Di TikTok itu kan, jhâu kok, jhâu gitu. Jadi memang kita jauh. Ketika bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan jhâu, ka'dinto ponapa yang akan kita alami, ponapa sè bhâkal èkaollè kaulâ bân panjhennengngan, maka yang jelas yang terjadi akadhiyâ ampon yang kita saksikan hari ini. Dan kaulâ mangghi riwayat, nyo'on èjhi. Mangghi riwayat. Ghellâ'. Polana pidato kakènto. Tako' sala. Di dalam satu riwayat disebutkan bahwa kita ka'dinto hidup di suatu zaman yang kata Nabi bahwa Rasulullah bersabda, dan hadis ini bi isnadin jayyidin, dengan sanad yang baik. Kata beliau, "Tuba lil ghuraba." Berbahagialah bagi orang-orang yang merasa asing. Tuba ka'dinto hadhihi syajaratun. Hadhihi syajaratun. Syajaratu tuba. Al khairul katsir, at-tayyib lil ghuraba. Bahwa ka'dinto adalah nama pohon, nyamana pohon tuba. Tuba ka'dinto kabhâghusânna bânnya', bhâghus, bân ka'dinto adalah èparèngngaghiyâ dâ' ka orèng-orèng yang merasa asing. Qalu, "Ya Rasulullah, man humul ghuraba?" Siapa orang-orang yang asing itu? Orang-orang yang asing itu menurut beliau adalah unasun salihuna qalilun fi asyrarin katsirin yuhyuna ma amatan nasu min sunnati, hadhihi ghurbatuddin. Orang-orang yang baik, yang hidup di kebanyakan orèng-orèng sè jhubâ'. Sè tang sunnah-sunnah rè sè lambâ' la matè, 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 arèya èodi'in polè. Ajâriyâ orèng sè asing. Maka jâriyâ orèng-orèng yang akan menjadi orang yang bahagia. Ghu'-lagghu' bhâkal èpabhunga'a sareng ajunanèpon. Dan kaulâ pas dâ' ka dhâbu, dhâbuna kiyaè sè ri'-bâri'in wafat sampè' ojhân sè Indonesia, Kiai Haji Taifur Mawardi. Kata beliau, "Rajulun wahidun min ahlil hal," bâdâ sèttong orèng lakè' sè daya spiritualitasnya ka'dinto tèngghi, kaimanannya tèngghi, sambhungnga dâ' ka ajunanèpon Allah tèngghi, sambhungnga dâ' ka ajunanèpon Rasulullah ka'dinto tèngghi. Fi mi'ati rajulin min ahlil ma'asi, yang hidup dengan 100 orang yang sama-sama ahli maksiat, khairun min rajulin wahidin min ahlil maqal. Maaf, khairun anfa'u min mi'ati rajulin min ahlil maqal fi rajulin wahidin min ahlil maksiyah. Itu masih lebih baik èkatèmbhâng orèng sè 100 orèng jârèya bânnya'na pèra' ghun tokang bhânta, tokang pidato, sè odi' along-polong bân sèttong orèng sè ahli maksiat. Pon, mon cengngeng berarti ta' ngartè, Mbah. Iki berarti ta' ngartè nek kata. Tegene pangano bi' kula. Mangkèn dhimèn. Bismillahirrahmanirrahim. Ta' lekong, ta' lekong. Saporana cuma serius ghâllu. Ngètèk ya. Ku ngètèk. Sapanèka. Aponapa mangkèn nèka ma' bânnya' majelisan, majelis sholawatan, majelis dzikiran, pas èlong-papolong, èpapolong, pas bâdâ kompolan dzikir. Karena dhimèn ka'dinto rata-rata orèng atapa ka'dinto tapa-tapa pribadi. Maca sholawat nariyah 4444 èkadhibi'i. Èngghi. Kaulâ è compo' panèka, è dhâlemma mattowa panèka, nèka bâk ngabârâ' sakonè' bâdâ sèttong daerah nyamana Kebbhun Anyar. Kèyaè seppona asmana Kè Toha. Kè Toha ka'ènto sadulur otabâ satarètan sareng Kè Zayyadi. Sadulur, Kè Zayyadi, terros Kè Toha, Kè Musyaffa', Kè Mukhtar, ka'ènto sadulur. Ka'ènto dhâbuna Kè Suyuti Mukhtar, "Mon Bun Anyar ro, Jong, makè la dhi' ta' andi', engko' yakin ro tekka hajhât ka Mekkah." Aponapa, kan? Karna Kè Toha rèya bilâ la solat tahajjudân duwâ', arè pas sokona ro ètalè'èn ka pang-pang, ngangghuy ban. Aropa maca sholawat nariyah, 4444, para' sobbhu, marè. Agghu. Dân kaulâ èbâca kadhibi'ân, jân abit, jân colta petrol. Sholli sholatan kamilatan, ma' pocor ta' dâpa' ka Kalimantan Selatan. Èngghi, ka'dinto 4444. Ma' pocor bâdâ madhab Imam, sapa sè, Qurtubi, makè èkabânnya'è ta' napa, ko. Èkabânnya'è mangkèn nèka rocè kadhâng. Ngangghuy saghâ, 4444, pas mergem, prak, ghuru ta' èbâca kabbhi. Pas ngoca', "Marè, marè." Marè napa? Marè mergem. Èngghi, kan? Sakalangkong, berarti jujur panjhennengngan. Jujur panjhennengngan. Mènabi dhimèn, dhimèn, orèng maos Qur'an ka'ènto 30 juz, èmaos bi' kadhibi', ka'ènto saarè bâdâ sè hatam. Tello arè ham, 10, 10, 10. Kan saghâdhiyâ, kan? Samangkèn èghâbâyyaghi. Èghâbâyyaghi majlis nyamana khatmil Qur'an. Ngangghuy sajuz, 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 sajuz. Èkatellopolen. Ghânèka ta' marè kabbhi. Alèrèk, alèrèk, kancana notop, totop kèya. Lerres èngghi? Sakalangkong. Nèk, bhunten sè ngènter anu. Jujur-jujur saos, Bib, ka'dinto, Bib. Totop, Pak. Èngghi, kan? Ka'dinto kabâdâ'ân mangkèn to èghâbâyyaghi ampon. Sudah bersama-sama, tapana tapa bersama-sama. Bânnè tapa-tapa fardiyah nè. Bânnè tapa-tapa pribadi-pribadi. Èkabânnya'è, nga' ghânèka, ghi. Maka tidak berlebihan bila mana Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili menyatakan, "A'linu bi ta'atikum idharan li ubudiyatikum, kama yatadhaharu ghairukum bil ma'asi." Ini Lataiful Minan, silakan ibadahmu itu di akhir zaman diviralkan, tidak ada masalah. Idharan li ubudiyatikum, untuk menampakkan rasa ubudiyahmu. Kenapa kok diperbolehkan mengumumkan ibadah di akhir zaman, diviralkan di akhir zaman? Kenapa? Alasannya satu, Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili, "Kama yatadhaharu ghairukum bil ma'asi." Karena lainnya kalian itu sudah memviralkan maksiat. Maksiat di kalangan kita itu di akhir zaman sudah viral. Viral. Maka kebaikan tidak ada masalah. Kan. Mangkèn kajâ' cangghâna HP. Kamera. Ta' onèng bârâmpa situs, bârâmpa akun nèng YouTube. Ta' masalah, pon. Jhâ' rèng-orèng apacaran mangkèn èsyuting. Bukan iki, gitu. Alako maksiat, syuting. Matè'è orèng mangkèn èrekam. Dâri sakèng ta' ghenna, la ghâ'-pegghâ' mangkèn pèkkèr. La ghâ'-pegghâ' mangkèn. Lah nèka para rabu masa kabhâghusân pas ta' ollè virallaghi. Nèka dhâbuna Asy-Syaikh Abul Hasan Asy-Syadzili. Ini dulu ketika beliau adhâbu, itu belum terjadi seperti saat ini. Ka'dinto sala sèttong Kasyfina orèng wali. Jadi satu saat pasti terjadi dan sekarang sudah terjadi. Kadhi ka'dinto molodhân, masya Allah, ampon rajâ sampè' bâdâ bhâr-ghâmbhâr. Mon lambâ' ngangghuy sampèr, pon. Sè pas bâdâ tolèsanna dâlla ta' tèdung samalem. Ghuy ghâbus, èketthok, èketthok, èketthok. Dâlla dhung to tèdung, oh, keddhâng. Pas ghi' sala. Sala sapanèka la kadhung èpasang, pas lem ta' kowat. La dir-gilidiran sapanèka. Lambâ'. La mangkèn. Allah, ghenna' bân bhâr-ghâmbhârrâ. Kèng ghun sèttong kaulâ matora, karna kaulâ serrèng dhâddhi korban. Fotona kaulâ ghâbây pajemmorna la'as. Bâ bhunten saporana. Mon ghun Musleh panèka èyatorè. Kèng bâdâ salèrana fotona ghuru dân kaulâ. Sènga' pa' aman dhâggi'ân. Jhâ' bân-sarombân. Nèka polè nèka. Bâdâ sè ghâwâdhân polè. Bâdâ asmana beliau, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' bân-sarombân. Nama ini yang dikenal di langit dan di bumi. Sampè' malaèkat ta' onèng bhunten ka salèrana Nabi Muhammad. Kèng ghârâ-ghârâ asmana ka'dinto takerjhât. Bâdâ hadis sahih. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Ati babal jannah," ghulâ entar ka bâng-labângnga sowarghâ. "Fa astaftihu," bi' ghulâ èthok-thok, soro bukka'aghi. Faqalal khazin, pas sè ajâgâ labâng pas madhâbu, "Man anta?" Pasèra ajunan? "Ana Muhammad." Ghun adhâbu, "Ana Muhammad." Dhu, ajunan Muhammad. Ghârâ-ghârâ ajunan abdhina èpajâgâ labâng. Ha, arè. Jhâ' bân-sarombân. Jhâ' paghâbây jemmorna pala' asan rèya. Ko', èghâbây toko bâbâko èkowa. Bocah nawola. Sènga', dân pangara molaè barokah rè larang, drekem pèyan jhâ' nawola. Paghâbây kop toko bâbâko. Ambuy, ambuy, saporana, saporana, saporana. Jhâ' ghâjâ' laèn, Bri. Ghâjâ' laèn. Ghâjâ' laèn. Ghâruwa mah bâdâ kata-kata sè di atas ghâruwa. Ghâruwa kata-katana Maulid Habsyi ghâruwa. Ghâruwa, "Ya Rabbi salli ala Muhammad, waftah binal khairi kulla mughlaq." Ghânèka du'a nèka. Sènga' ambu bâko. Oh, nah, nah, nah. Stop, stop. Bâdâ sè ghâbây toko pa mobil. Lesso. Sè amporing ghering ghulâ. Kadhâng-kadhâng Allah. Wes, lanjut. Wes, marè pon. Sè nomer dua, abdhina terro matora ketika berbicara tentang masalah Ghustè Kanjeng Rasul Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mènabi belajar sejarah, ternyata beliau ka'dinto pajhât ampon dipersiapkan kaangghuy menjadi pemimpin sampè' kiamat yang tidak tergantikan, sè ka'dimma dâri sisi kaodi'annèpon ka'dinto bisa ètèro sadhâjâna. Sèttong. Dân kaulâ pernah meneliti tentang kenapa Nabi Muhammad ma' kodhu èsosoè Halimatus Sa'diyah neng daerah Taif. Karena Halimatus Sa'diyah ka'dinto Bani Sa'ad neng daerah Taif ka'dissa'. Nong-na'nong. Ghunong cè' ghunongnga, ngadâlem cè' ngadâlem. Sampai kok ke sana. Bâdâ kadhâng ka'dinto sè alasan. Kan kebiasaan orang Arab ka'dinto, mènabi terro andi'â pottra sè bhâghus, ènyarèyaghi orèng binè' sè bisa biyasa arodho, akhèrra aèng sosona maso' dhâddhi dhâghing bân dhâddhi akhlak sè bhâghus. Itu kebiasaan. Suatu ketika, kan itu kan cerita gitu, cerita yang sudah biasa di sejarah itu. Satu ketika, bâdâ orèng rèng binè', rèng bâbinè', asmana Halimah, dari suku Bani Sa'ad, nyapa èkoca' Halimah As-Sa'diyah, ka'dinto abâk-rambâk sareng rakana, karena ka'dinto parappa'na musim paceklik. Musim paceklik. Ngèrèng, Kiai. Ngèrèng, Kiai. Ajunan. Ngèrèng ajunan. Kan itu. Kan itu. Mosèm paceklik. Ka'dinto pas adhâbu sè kaduwâ ka'dinto. È dâlem dialog, ka. Torè jhâ' nyarèya na'-kana' kaangghuy nyarè bâjârân. Èngghi ngèrèng. Ka'dinto bâdâ bayi sè ètampèk sareng orèng-orèng binè' polana teppa' ka bayi sè mèskèn. Kènto pas bâdâ chemistry Sayyidatina Halimah As-Sa'diyah, kènto bâdâ chemistry. Nèka bayi ta' biyasa nèka. Torè pondhut, torè. Pacan sè lakè', "Dhigghâl sampèyan makè ta' èbâjâr pondhut." Ah, akhèrra èsosoèn. È bâktona ka'dinto nyambi barokah, para rabu. Nyambi barokah. Sè bu'-obu'na binatang-binatang ternaknya sè ros-koros ka'dissa' akhèr pas lempo sampè' kalowar air susu. Mangkana orèng mabâdâ molod kènto bisa duwâ'. Duwâ'. Sèttong ta'birun anil farah was surur bil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ekspresi bahagia, senang karena lahirnya Nabi Muhammad. Ini hanya orang-orang khusus. Mon ghulâ ghi' ta' dâpa'. Ta' dâpa'. Masa sampèyan pas ngoca', "Alhamdulillah, Nabi Muhammad lahir, engko' amolod, ah." Ta' kèra. Ta' dâpa', ta' dâpa'. Mon sè nomer duwâ', kabbhi nèka. Kabbhi. Napa? At-tabarruk, ngamrè barokah. Bân arapa? Amolod ko'. Apa tojjhuwân, Mbah? Ya pola pas engko' bârâs salamet, sehat walafiat. Kan begitu kan? Lah, ka'dinto jhughân sapanèka. Dhâddhi èsosoèn, ternyata ka'dinto sè koros binatang-binatang ternaknya, pas lempo kan? Lempo. Nah, berarti, saya ulang, berarti bhâdhân kaulâ sareng ajunan kèng niat pè'-nalpè'a ka Ghustè Kanjeng Rasul, è dhunnya ollè manfaat, neng akhèrat kong-langkong ghu-lagghu ollè manfaat. Mon neng akhèrat jhâ' tanya'aghin. Bâdâ sèttong hadis dan sangat kuat itu, sahih. Apa kata beliau? "Ma min ummatin illa wa ba'duha fil jannah wa ba'duha finnar." Setiap umat itu, umat siapa saja, pasti dibagi separuh. Separuhnya masuk surga, separuhnya masuk neraka. "Illa ummati," kecuali umatku. "Kulluha fil jannah." Allahu Akbar. Semuanya masuk surga. Amin. Kèng ghâllu, ghâllu, ghâllu. Jhân dipahamin kabbhi ghâllu, ta' ghâllu. Ghi' ètes ghâllu. Satu, Nabi pernah menyatakan, ca'èpon Nabi ka'dinto diumpamakan sama seperti laki-laki noghuin tomang, tungku api, pas tanangè pas ka'dinto, astan pas ka'dinto. Èbâi-bâi ghi. Anapa? Khawatir tako' bâdâ kèbân maso' ka apoy. Èpasalamet. Kèng dhâbuna Kanjeng Nabi bâdâ sè meller jân. Sret, katonon, Pak. Dhâddhi Nabi nèka bân arè bân malem ajâgâ kaulâ bân ajunan mèlè ta' maso' naraka. Kèng bâdâ sè meller. Sret, katonon, Pak. Tonon sè ler-meller nèka, pasèra? Al-mujahirina bil ma'siyah. Setiap umatku itu diampuni alakonin maksiat. Ta' apasa. Potton, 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 mon ta' atobhât, potton. Kaulâ pernah maca kètab Ki Asrori, Ki Asrori Kedingding. Ada kitab namanya Al-Muntakhabat fi Rabitatil Qalbiyah wa Silatir Ruhiyah. Ka'dinto dhâbuna, orèng rep-ngarep syafaat kèng pagghun orèng jârèya lebur alako maksiat, kèng nèpowa Nabi Muhammad. Yo, katanya bermodal cinta kita bisa masuk surga. Embiyan mon bâdâ kalimat "Al-mar'u ma'a man ahabba" dhâbuna ulama, sènga' embiyan jhâ' langsung ghluttok bungkol ghânèka. Orèng Yahudi bân Nasrani, dia itu cinta, mereka itu cinta kepada nabinya. Kèng ta' atoro' napa sè èdhâbuwâghi nabinya, ta' apolong bân nabinya. Mamayu molè mon ngèncèng ngandhâi, kan? Engkèn ghâllu. Engkèn ghâllu. Engkèn ghâllu. Abdhina ngèrèngnga beliau, ngèrèngnga beliau, Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini ghu-lagghu. Tertolak ya mon ta' ngèrèng lalampana. Bâghâl, bâdâ dalilla. Bismillahirrahmanirrahim, dâr ta' sala. Polana bâdâ Rafahmi. Arè, makè wabu papal Qur'an, bah, pelengngen. "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai', kullu mri'in bima kasaba rahin." Orèng sè iman, pas ètoro' bân to-potona padâ iman, padâ iman. Berarti satu server. Mon ndak satu server, ndak bisa. Ndak bisa. Betul? Iyâ, "Alhaqna bihim dzurriyyatahum." Èpapolonga bân engko', ghu-lagghu', bân bângaseppo, bângaseppo na'-ana'na èpapolonga bân engko' è sowarghâ. Enjâ' engko' ta' rang-ngorang na' amalla jârèya, karna setiap orèng jârèya èghâdinaghin kodhu bâjâr kalabân amalla. Kaulâ bân ajunan kadhi ponapa mènabi ta' nèro? Ponapa cinta? Elu, ghâllu. Mangkana pas bâdâ orèng pas ngoca', "Mandhâr maso'a sowarghâ sareng Ghustè Kanjeng Nabi." Amin. Amin, amin, amin. Kaulâ bân panjhennengngan makè la maso'a sowarghâ, ongghuwân maso'a sowarghâ, ta' awolong, ghi. Loh, bagaimana dalilnya, "Wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin." Siapa saja yang taat kepada Allah dan Rasul, dia itu akan dikumpulkan beserta orang-orang yang telah diberi nikmat oleh Allah. Siapa? Nabiyyin, siddiqin, syuhada, wassalihin. Tapi ternyata kata ulama, "Wa laisal muradu bil ma'iyyah al ittihada fid darajah wala mutlaqal isytirak fi dukhulil jannah." Yang dimaksud bersama-sama itu bukan berarti pas kennengnganna padâ, pas maso'na padâ. Ta' padâ, ghi, jhâ' rèng ibadana ta' padâ. Apa? Nggak tahu, tahu ya. Embiyan nè mangkèn padâ majelis maulid, kèng kennengnganna ta' padâ, rèng parèngnga ta' padâ. Ta' padâ. Kènè' ka saponten. Wah, ngoca' padâ sowarghâna. Makè nèka kan padâ pangajhina. Padâ pangajhina, padâ sowarghâna, padâ. Padâ pangajhina, padâ. Sèttong majelis, padâ. Kennengnganna, ta' padâ. Rèng parèngnga, ta' padâ. Ta' padâ, ta' padâ. Kèng ghun nyamana, maaf, ghun nyamana. Ghun nyamana, dè, kan? Ghun nyamana, polana jhânjhina Allah sè cè' kobâsana. "A'dadtu li ibadiyas salihin ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara 'ala basyar." Nèka sè kobâsa. Dina makè tingkat mabâ padâ jhâ' sowarghâ. Aku sediakan untuk hamba-hambaku yang salih adalah nikmat yang tidak pernah tampak oleh mata, nikmat yang tidak pernah terdengar oleh telinga, dan nikmat yang tidak pernah terlintas dalam hati. Semoga mèlo kabbhi. Amin. Terakhir. Ghulâ dântè' kassa. Ghâlluwân kassa sè ngonjhâng sampèyan jhâ' malu. Ghulâ. Ghi buru ghulâ nelpon, Mang. Wah, ampun. Apa jauh? Ajunan ghi lagi. Jhâ' rabu sadhâjâ panèka. Wah, ongghu ngètèk. Terakhir, samangkèn nèka sè mabâdâ perumahan takmir. Lagi, ghi. Masjid bân perumahan. Lerres, ghi? Ranting NU. Oh, tello'an. Ya, tello'an. Ranting, takmir, perumahan. Wah, kaulâ matora. Bâdâ ro'-patoron Kanjeng Nabi, ghi. Ta' langkong kènto mon terro saserver bân Kanjeng Nabi. Kamma, nèka, takmir masjid, masjid, ngastètè. Yu'tar rajulu fi qabrihi, bâdâ orèng lakè' èentarè neng è kobhurrâ, èpenthonga bân malaèkat. Wa idza utiya min qibali ra'sihi, nalèkana èpenthonga dari arah kepalanya, dafa'athu tilawatul Qur'an, ditolak kalabân ghânjhârân maca Qur'an. Maka neng masjid, burughân Qur'an jhâ' sampè' patadâ'. Nèka nandinana Nabi Muhammad, ta' langkong, ta' langkong. Perumahan, pottrana panjhennengngan, setor ka ustad. Siap? Siap. Apa? Arèya warga apa pendatang rè, ma' ta' osa jawab, yâ? Kemma sè warga arèya, ghi? Ah, wargana ta' sè entar, pendatang sè entar. Jadi, nèka sè warga. Ma' cora pendatang kèya. Apa ngètaghi dimma wargana? Owner. Bâdâ è dâpor. La ilaha illallah. Cedhâ' iyâ molè lambâ' iyâ. Ghi pon tinggal pon. Kastengngâ bâlâ. Kaulâ matora, langghâr bân masjid ghânèka jhâ' sampè' kosongè dhâri na'-kana' ngajhi Qur'an. Karena, maaf ghi, karena sala sèttong sè masalamet Karanganyar ka'dinto adalah ghuru ngajhi. Kaulâ pernah mangghi nèng tafsir Qurtubi, kassa', "Innallaha la yuridul adzaba bi ahlil ardi. Fa idza sami'a ta'limal muallimi sibyanal hikmah, sarafa dzalika anhum." Allah ka'dinto mon kasokan matorona musibah dhâri langngè' ka bhumè, pas Allah mèreng ghi' bâdâ orèng talatèn ngajhâri Qur'an ka na'-kana' kènè', èpaburung bân Allah. Luar biasa. Ta' langkong ghuru ngajhi? Ajunan, ajunan. Kemma orèng? Oh, ajunan. Jhâ' parot nyorot. Berbahagialah ajunan dhâddhi orèng sè morok Qur'an. Pengumuman. Ajunan makè ta' èbâjâr. Ajunan ollè du'a khusus dhâri Kanjeng Nabi bâktona haji wada. Bâdâ du'a nganèka, "Allahummaghfir lil muallimin." Ghuru muallimin, ghuru Qur'an, ghuru. "Allahummaghfir lil muallimin, wa atil a'marahum, wa barik lahum fi kasbihim wa ma'ashihim." Nèka du'a Nabi nè. Du'a Nabi nèka, ka ru-ghuru, terutama ghuru Qur'an. Sampèyan ollè du'a khusus. Jhâghâl pon. Makè la ta' patè ri'-berri' bân wali santri ro. Bâk malarat wali santri jhât. Patè anu ro jhât. Aduh, apa bân, Bu? Sabbhâr, sabbhâr. Ajunan mon sobung omor kèng ta' mangkèn, ah. Bhentè' ghâllu. Ajunan mènabi sobung omor, ta' mangkèn, dhâr ghi' lanjhâng omor. Insyaallah salamet. Ma' ta' salamet, jhâ' khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Mon la khairukum, bâgi ta' salamet, ah. Paling baiknya kalian orang yang belajar Quran dan mengajarkan Quran. Berbahagialah. Amin. Alhamdulillah. Kèng sabbhâr, morèd, ter-meler, jhât. Ter-meler, jhât. Ghi, alhamdulillah. Lebur. Sè ngajhâk patè'è nèka masjid, musholla, essè'èn dhâri na'-kana' ngajhi Qur'an. Ka'dinto terros, ka'dinto. Terros, ka'dinto nandinana Nabi Muhammad. Terros, "Wa idza utiya min qibali yadaihi," nalèkana èpènthonga dhâri ara adâ', dhâbuna Nabi Muhammad, "Dafa'athu shadaqah." Pas ditolak kalabân sedekah. Nah, perumahan, ngèrèng, paguyub sampèyan, tradisi-tradisi seppo sè dhimèn odi' polè. Para' tellasan, terater, ka tatangghâ jhâjhân, ro. Adâ' lèko. Mara pabâdâ polè. Terater jhâjhân, ghuru, ah. Terater kasadhâka'an, ghuru. Malè abâ' napa? Salamet. Rèng Madhurâ panèka, masya Allah, para rabu, sampè' bâdâ tradisi sè ghulâ kadhâng lambâ' ghi' dâpa' ta' ngartè. Malem salèkoran nèka è compo' asadhâka sarabi. Bi' ghulâ soro obâ lambâ'. Ghi' dâpa' ghâruwa, ghi' no-anu ghâruwa. Coba, Jan. Empèyan rèng anyar ma' bâ' ngobâ, kowa. Apa anapa cè' èobâ donat nyamanan can ghulâ. Apa kan èngghi kan? Jhâ' rèng sarabin kadhâng mellè pasar li-ghâli ghâruwa. Ternyata ka'dissa' jhâ' pon bâdâ makna filosofi nèko. Napa, Jan? Sarabi kan dhâri bhâsa Arab, syarafi, mulya. Malem salèkor, malem mulja polana toron Nuzulul Qur'an nèko. Bâca akopa' sedekah, ghi. Dhâddhi, torè, kan torè sedekah. Lerres, ghi, lerres, ghi. Mandhâr, mandhâr bisa, amin. Kènto, Pak. Tahadu, tahabu, saling memberilah kalian, maka kalian saling mencintai. Karena mon sèttongnga cerrè', sèttongnga berri', sengkem ghi sengkem polong. Wiyâ, bettol kok, bettol kok, awat. Ta' èyaterrè polè, Pak. La, jârèya rèng ra'-tora'an ta' lebur kèya, yo. Ta' lebur kèya. Padâna ca'-kanca'an, ca'-kanca'an, ngampong, malolo roko'. Aro mon bâdâ, dina bâdâ kana. Ya, ya, sè ngampong la dâteng, ya. Aberri' kèya satu saat deh. Wes, kan. Mungkin ghâllu. Wa idza utiya min qibali rijlaihi, nalèkana èpènthonga dâri ara soko, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Dafa'ahu masyuhu ilal masajid." Dhâddhi, pas ètola' kalabân ghânjhârân, dhâk-tèndhâkna soko sè mangkadhâ ka masjid kassa'. Jhâ' kaloppaèn, ta' langkong, bhâsana Musleh tako' cangkolang. Ta' langkong, ghi? Masjid nèka bânnè gereja. Mon gereja ghuru kan bân minggu èentarè. Masjid nèka kodhu bân arè, sampèyan. Dhuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh. Pantar bân Jum'at, sampèyan. Sala ngangghuy Jum'at plus, sampèyan. Mangkat mudi molaè kadâ'. Padâ bân haji plus ghâllu. Mangkat mudi. Mangkat mudi molaè kadâ'. Bâdâ tadâ' kadhâng. Sakalangkong. Kan bânnèya fitnah jhât ongghuwân. Sènga'. Terus, yu, la, sombok kowe kowa. Ma' dâ' iyâ, Banser, ya. Sombok kowe kowa. Ma' padâ bânnè roma. Roma mon sombok ko makè rèng matè seppè. Mon parpan masat, guru, wah, bâdâ rèng matè. Sampèyan ma' matè satèya jârèya. La ta' ghenna. Masjidda, èngghi? Laisat imaratul masajid bibina'iha wa tasyayyudiha faqat. Wa innamal imaratu bis sholati fiha. Masjid itu dianggap makmur bukan hanya begenteng bangunan fisik masjid sampai ngabi' 30 miliar, 40 miliar, jangan. Innamal imaratu bis sholati fiha. Imarah itu, ya, dengan sholat di dalamnya. Mangkana dhâbuna Kè Maimun Zubair katanya, "Kenapa kok pakai ya'muru, kok tidak pakai yu'ammiru? Innama ya'muru masajidallah. Kok tidak pakai innama yu'ammiru masajidallah?" Katanya beliau, "Mon ya'muru ka'dinto memakmurkan sholat berjamaahnya. Tapi mon yu'ammiru itu berarti memakmurkan, menggenteng bangunan fisik masjidnya." Jadi, ngèrèng ka'dinto sè, anu, ka'dinto. È kamma masjid, è bâdâ è kamma masjid. Oh, semma'. Semma' kèng berrâ' sè dâpa'. Sè pa'an panjhennengngan ka'dinto ngamallaghi kassa' ngangghuy dhâk-tèndhâk, satèndhâk, du tèndhâk. Kan mangkèn bânnya' dipertanyakan, "Mon numpa' sepeda motor, Kè?" Napa sè èghânjhâr? Napa ding-glindingnga ghânèka, kok? Lamon kanto sampèyan, alhamdulillah, kan bisa jhâlân, kan? Alhamdulillah. Bu, Ibu, dukung rajina. Mon sampèyan makè ta' ka masjid, ta' masalah. Karena sampèyan bâjât kodhu nèng è compo'. Nèkè, è compo'. Mon rèya, bagian bapak-bapak. Dessa, Kè. Heeh. Mon dât-ngodâdhân, mon terro bhâghussa, soro sabâ' ka pesantren. Sholahul fata fil ilmi. Mon dât-ngodâdhân, mon terro bhâghussa, mondhuk ka Paiton, ka Nurul Jadid, ka Sukorejo, ka anu, ponapa, ka Genggong, bân ka DWK, bân laèn-laèn, ka Sidogli, mondhuk. Kèng mon sholat, anu, rèya, sholahul kuhula. Seppo-seppona fil masjid. Masjid, Kè, masjid, Kè. Heeh, ke masjid. Jhâ' mondhuk polè, Kè. Kènèserrè kèyaè. Ustad palengngen mon sampèyan mondhuk polè. Èngghi. Wa sholahul mar'ah fil bait. Bhâghussa rèng binè' nè è roma. È roma, Kè, è roma. Sè adhâbu Imam Tirmidzi nèka. Wa sholahul mu'dhi fis sijni. Mon orèng tokang rok-ngerokan orèng, nèng è okoman. Bân Imam Tirmidzi sè adhâbu nèka. Èngghi, dhâddhi sampèyan, ya torè, nèng compo', pasèpa', anu, sampèyan nèng masjid, kèng palèman, jhâ' na'-bârâna' ghâllu, èkonè'è sampèyan jhâ' la-pola. Èkonè'è. Pas bâdâ orèng atanya, "Kadhi ponapa mè' Nabi èberri' kopi?" Ah, kenapa èberri' jhâjhân? Kan sedih kan? Pas etalase, pas bâdâ tolèsan, "Boleh mengisi dan boleh mengambil." Ternyata alhamdulillah, bânnya'an sè mengambil daripada yang mengisi kan. Hah? Heeh, sip. Nèng è kitab-kitab fikih, Ta' langkong. Ngètèk, bâdâ Sidogiri ngètèk. Di kitab-kitab fikih èdhâbuwâghi, boleh bagi pengurus takmir masjid mengambil kas masjid, mengambil kas masjid untuk menyediakan fasilitas untuk orang yang sholat ke masjid, supaya dia itu jhân bhâjjheng entar ke masjid. Tapi, nah, tapi rèya, nèng Bughyatul Mustarsyidin, tapi apabila menambah kemakmuran masjid, mon ghun ènom kopina malolo, empon. Ta' ollè, jhâ' ngala' kassa masjid. Mon dâri masyarakat, ya torè. Mon ngala' kassa masjid, ta' ollè mon ghun ènom kopina malolo. Mon ngadheng empèyan, ya torè. Binè'an ompama, terro asadhâka'a ring-ghuring, kopi, monggo, ya torè. Kè mon ngala' kas masjid, abâs ghâllu. Mon nambâi kamakmoranna masjid, ngèrèng, ya torè. Mon ta' nambâ, empon mon ghun ènom malolo. Soro ngopi ka bârung, mellè-mellè. Entara ka masjid. Maghi akemmè bhâi ngastètè empèyan nèng masjid. Ghâruwa èbângon kaangghuy orèng sè asholat è masjid. Empèyan mon la marè akemmè sampèyan awudu, sholat tahiyatal masjid. Mon ta' tahiyatal masjid, kala' pèssèna, nyombhâng ka masjid. Ghânèka lho. È terminal 3.000. Sè kènè', sè rajâ 5.000. Ya, buang air kecil besar rowa. Sè kènè' 3.000, rajâ 5.000. Arèya dâlemma Allah, nyabâ' 10 empèyan. Bukan iyâ, masa' padâ'â bân terminal. Kan èngghi, kan? Èngghi. Sènga' empèyan jhâ' dhing-ngèdhing, pas sah-sah è masjid èngghi empèyan. Binè'an pas sah-sah è masjid. Apa lu kan lu? Ghâruwa bânnè takmir ghâruwa. Ghâruwa la ampon ghâdhuwânna Allah. Pangastètè. Mangkana orèng nèng dâlem masjid saos, tatakraman pakon jâgâ. Ta' ollè abhântaan dhunnya. Ta' ollè ngomomaghi kaèlangan, kan sakènto kan nèka. Èngghi, sampè' mon bâdâ bâu-bâu menyengat, jhâ' maso', tako' yang lain terganggu. Jhâ' sampè' bâdâ kegiatan yang sampè' mengganggu terhadap aktivitas orèng sè asholat di masjid. Kan sanèka kan? Karena masjid itu dibangun untuk orèng sè asholat. Nah. Wahai para pejuang NU, ajunan kènto è ranting, sè cè' berjuang ongghu, lekkan mon ranting, dâri bâbâ, sok terros sosok. Cè' anu, ranting MWC berjuang ka bârâ', ka tèmor, Lailatul Ijtima'an, wuh, ka bârâ'. Mandhâr, mandhâr. Ollèya barokana, muassis. Pondok muassis, muassis dâri NU, bân muassis, muassis. Pondok-pondok pesantren ka'dinto. Karena beliau-beliau adalah santri-santrinya Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Terro ollè barokana sadhâjâ. Nah, apa nèng jhâ' rèng abâ' ampon berjuang nèng dâlem kabâdâ'ân sè nyaman. Kan èngghi, kan? Kan sala sèttong abâ' nè mon terro ta' lessowa, kodhu enga' ka perjuanganna sè lambâ' sè parappa'na lesso-lesso ka'dissa'. Èngghi. Apa-napa? Karena abâ' kènto ampon narèma nyamana. Mengisi kemerdekaan, ngakan kerupuk. Kan èngghi, kan? Lari kelereng. Mon lambâ' lari karung. Pas mon lambâ' aku ro anon penang ro ka attas ro. Pas ghi' bherri' oli, aro mengisi kemerdekaan. Lambâ' ètembak sampè' matè. Masa' kaulâ bân panjhennengngan, maaf, maaf sekali lagi, pas bâdâ orèng sè ta' endâ' hormat ka bendera. Enca'an ta' ollè hormat ka bendera, jârèya ma' pas entar ka rambing hormat ka bendera. Bânnè ngormadhâ ka rambingnga ghânèka, tapè ngormadhâ ka dârâna para syuhada bân para pejuang sè terro ollèya bendera merah putih bân merdeka di republik ini. Sala pas la ta' toman noro' aperrang, paghi' bânnya' bhânta. Ghun soro ngormat, la ta' endâ' sè dâ'iyâ ro ta' endâ'. Arapa? Sè ghun dâ'i. Nah, nèka. Nah, panjhennengngan mangkèn la ta' noro' berjuang bersama Nabi, tapè ajunan ma' pas cè' bhungana tèngghi, ajunan èangghep keluargana Nabi. Mara. Nabi sampè' adhâbu, nèng, "Wadidtu anni laqitu ikhwani." Saya itu ingin segera bertemu dengan saudara-saudaraku. Kemudian para sahabat bertanya, "Alasna ikhwanak? Apa kami bukan saudaramu, ya Rasulullah?" "Bânnè, mon empèyan bânnè tarètanna kaulâ. Empèyan nèka sahabadda kaulâ." "Wa man ikhwanuk? Pasèra tarètan panjhennengngan?" "Orèng-orèng sè ta' jhâpo' ka dân kaulâ, tapè iman ka dân kaulâ." Èngghi panjhennengngan panèka. Maka jhâ' sala'aghi mon bâdâ orèng amarhabanan, asholawatan, sampè' dâlla bârbes mili, nangès, yâ nangès. Sè ètanya'aghi, "Bâ'na ma' kerrong, arapa bâ'na ma' nangès?" "Kerrong ka Nabbhi." "Toman tatemmo, yâ?" "Enjâ', èko." Ah, ma' bâdâ rèng kerrong ta' tao tatemmo. Embiyan mon aromasa kerrong ka Nabbhi Muhammad sampè' nangès, jhâ' sala'aghi, karna Nabbhi Muhammad ta' toman tapangghi bân sampèyan, tapè kerrong ka sampèyan terro tatemmowa. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga bermanfaat. Ta' langkong. Èngghi abdhina ajhânjhi kol 8 korang 15 ka Nurul Rahmah. Samangkèn ampon kol 8 korang 20 mennit, dhâddhi 5 mennit kakassa. Èngghi osa abâk ngabbher nè' sakonè' panèka. Osa ngènjhâm sepèdana Syifa. Saka'dinto mator, korang malangkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.